Ia ni bula vinaka. Ni bula vinaka tale mai na noda takitaki ni Talanoa with Doctor T. Qo na ikaciwa ni macawa, vakabula sara tiko ga vei kemuni kece sara na sema tiko mai. Io, au marautaka ni qo sa da rawa ni da veitalanoa ena Facebook Live, e? Vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni kece sara na subscribe ena noqu vatavata, e? Ni YouTube. Vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni kece sara. Vinaka vakalevu, dou bula Eliki Nacagi, Dikula Eta, Benji Seru, Master Seru, bula vinaka, bula Sia, bula Re. Bula vinaka mai Aotearoa. Joeli Bili, Rusiate Nadakuitavuki, dou bula vinaka. Anglu Rauto, Seini Naviti, e, vinaka vakalevu sara. Au marautaka ni da mai sema tale na ivolamata. Au vakavinavinaka na levu ni subscription e lako ena neitou YouTube. Keitou wiliwili tiko na mataka nikua sa sivita tiko na 1.2 na udolu. E, 1.2 na udolu. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na tiko mai Serene, dou bula vinaka. Tarai Masiwale, Tinai Samuela, dou bula vinaka. Dou bula vinaka mai Otago, Eric Nabalagi, sa dina. Sitiveni Cavuilagi, dou bula vinaka, marama turaga naita, Patricia Liga, dou bula vinaka. Io. Qo sa ikaciwa ni macawa ni noqu 10 na macawa vei ira na gone. Qo me kavica tiko ni macawa vei kemuni na qase cake, kalima ni macawa. Au mani nanuma kina me nikua eda na wasea rua tiko na noda veitalanoa, e. Au na vakuria tiko na noda veitalanoa ni archaeology of Fiji. Nikua eda na raica tiko na historical archaeology. E, historical archaeology. Me vaka sa da raica tiko mai, na matai ni macawa, matai ni noda kalasi na qase cake, na Siga Vakarauwai, eda raica tiko kina na ulutaga qo na Lapita. E, na Lapita kei na Vakekeli, o koya e caka wavoki ena veiyasai Viti, e. Au a cavuta tiko kina na Delana Nukunuku mai Sigatoka, oti keitou mani gole sara i Yalobi, e, mai Waya. Keitou a gole tale ga i Naviti. O ratou o Doctor Terry Hunt, o ratou qai muri tale mai na vica tale na yabaki muri, o ratou sa qai lai vakekeli i na yanuyanu o Naviti. E tiko tale dua na nodratou ripote, au na qai nanuma, se cava na nomuni nanuma na vakarorogo tiko mai. Dou bula mai Igiladi, Steri Vavataga, au kila ni sa mataka lailai sara tiko qo mai Igiladi, eda se yadra tiko ga mo dou vakarorogo mai na mataka qo, vinaka vakalevu, e. Ia, au mani via kerei kemuni kina na vakarorogo tiko mai, na cava na nomuni nanuma ena vuku ni kena caka tiko na kalasi qo. Baleta na macawa mai qo sa ka10 ni macawa, au a yalataka vei ira na gone, au na yalodina kina me 10 na macawa. Vei kemuni na qase cake, mo ni qai veitalanoa se cava na nomuni nanuma ena vuku ni veiulutaga eso e wasei tiko yani ena ivatavata qo. Baleta na utoqu mai loma e tiko ga na noqu nanumi ira tiko na gone, na ka bibi na kena wasei na itukutuku ni vakadidike, na veiulutaga me vakataka na Lapita, ko keda sa da vulica mai ena matai ni macawa. Karua ni macawa eda vulika na ulutaga na koro waiwai vata kei na koro ni valu. E, eda raica tiko kina so na veikoro kece ya mai Navosa, vaka tale ga kina i Nauciwai na Sigatoka, e, ko e gole cake ya i na Sigatoka Valley, e. Na katolu ni macawa eda raica na geology of Fiji. E, eda raica kina kena buli na vuravura. Levu sara veitaratara mai, era semasemata eso na veika era vulica se era vakabauta, au marautaka. Au mani vakauqeti kemuni kina na vakarorogo tiko mai. Kevaka e tiko so na nomuni kila ka o ni kila tiko me vakataka na geology, se na geography, se na biology, se physics. So na veiulutaga vaya e gadrevi sara ga mo ni wasea mai. E, mo ni wasea mai, me rawa ni da mai veiwasei vata kece kina. E, na vakasivi tiko ira na luveda. Dou bula vinaka mai Pipitea, mai Wellington, dou bula vinaka Matthew kei Agnes Vucago, vinaka vakalevu na sema mai, Kaiviti Watisoni, Tau Watisoni mai Serua, dou bula vinaka, Meme Baba Kobau, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, vinaka vakalevu. Qo ni noda vatavata tiko na qase cake, ia. Na macawa sa oti, e dua sara na ulutaga vinaka tale ga ya, e? Na ulutaga me baleta na maritime archaeology. Qo me baleta tiko na vakekeli, se na veikoro makawa, koya sa ra lutu ena ruku ni waitui. Na loma ni waitui sa, e liu e se ra tu ena dela ni qele, era tawani tu, baleta ni tu kina vakadinadina ni nodra tawani ena dua na gauna, wili tu kina ko na Lapita site ya, o Mulifanua mai Samoa. E dua na kena ivakaraitaki ya. Vakatalega kina so na veiyanuyanu mai Papua New Guinea. Ko na Cataract Island. Na gauna oqo sa veimama na yanuyanu sa tu i loma ni wai. Sa ra tekivu me sa ra toki na lewe ni vanua, oqo sa ra lai vakaitikotiko oqo ena yanuyanu levu o Bougainville. Mai Papua New Guinea, e. Era dolava na nodra matanikatuba na wekada mai Bougainville, me ra ciqomi ira na turaga kei na marama kei ira na gone era vakaitikotiko tiko ena yanuyanu oqo Cataract. Ko oqo e rau ciri toka na yanuyanu oqo ena maliwa kei Bougainville vata kei Solomoni. E toka sara ga na kedrau maliwa. Da qai raica kina ya na Ring of Fire, ko a vakamacalataka tiko na macawa sa oti, e se bula dina tu qo me yacova na gauna nikua. Na Ring of Fire. E wili kina o Niusiladi, lai takoso yani Viti, lai gole lai Vanuatu, lai cabe cake sara i Solomoni, Papua New Guinea, lai cabe cake sara me lai yaco sara i Japani. Lai cawiri sara, me takoso vaya i Alaska, sa qai muri sobu tale mai na vanua vaka Amerika, da kila tiko, na Saint Andreas Fault. E takoso sara tiko ga qo na tauni levu o Los Angeles. Da kila, ena tekitekivu ni yabaki ni 1900, e a dua na tamani uneune vakatamera e a yaco mai Los Angeles. E vuqa tale ga na yasayasa vaya vakataki California, era dau tarai ira vakalevu na uneune. Baleta ni cawiri tiko i kea na fault line, vaka tale ga kina Pacific Ring of Fire. Sa qai cawiri sobu i South America. E? Da qai vaka au vakamacalataka tiko liu ya, io, Hawaii, o koya vaka me yacadra tu na hotspot. Hotspots, e? Hotspots qo vaka o ira na yanuyanu o koya era babasika mai ena loma ni wasawasa. Koya e buli gona mai kina na yanuyanu o Hawaii, sa qai tiko o Kauai, o Lanai, o Molokai, o Oahu vata kei Kauai. Ia, ena yanuyanu mada ga o Hawaii, ko na yanuyanu keitou tiko kina oqo, koya e tiko kina na ulunivanua cere o Mauna Kea, ni tukuni tiko na ulunivanua o Mauna Kea, e cere cake tale mai vei Mount Everest. O Mount Everest e cere o koya mai na dela ni qele. Io, o Mauna Kea o koya e cere, tekivu sara ga mai na boto ni saulo i ra. Me yacova sara ga na ulunivanua i cake, me vaka au a wasea tiko yani ena macawa sa oti na cere ni ulunivanua oqo, e. E veivakurabuitaki, e vuqa na ka eda vulica kina ena vuku ni vuravura eda tiko kina. Dina ni vuqa vei keda eda dau kauwaitaka ga na, o cei mada e tawani Viti ena imatai ni gauna, e? Io. E tiko so na vinaka ni noda via kila, ia e bibi meda rai, ena rai vakarabailevu. E? Da raica mada na kena buli o Viti. Me vaka au sa vakamacalataka tiko yani, e? Ena nodra vakadidike o ratou na geologist, era kauta cake mai na ulutaga ya ni 16 na milioni. E? Ia noda rai vakatamata sa bau yawa dina sara ga ya. E, yawa. Oti au sa qai kauta mai vakavoleka ena 10,000 na yabaki sa oti, ko na yacana tiko ya na Holocene. Ko na Holocene ya, sa tekivu veisau na vuravura, dua na gauna ya vakamacalataka tiko ya o Viti na gauna oqo, e levu na yanuyanu mai vei na kena ko na gauna oqo, sa qai tekivu cere na wai. Mai na 10,000 na yabaki sa oti. Koya e vakadinadinataki tiko yani ni levu na veikorokoro. E so tale beka ga na yanuyanu, koya e tukuni tiko ya, ko wili tale tiko ga kina o Burotukula, o na Vuniivi Levu, mai Moturiki. E levu na veiyanuyanu vaqo e tukuni ni ra tu e dela ni qele, ia qo sa ra lako sobu ena boto ni sauloa. Da qai raica kina na bibi ni noda vulica na veika e rabailevu ena yasada eda wavokiti keda tu. Wili kina ya na peleti ena ruku ni vuravura. Eda sega ni raica, ia e tiko era na kena vuniwai, vuniwai ni vuku era vulica na veitosoyaki tu ni loma ni noda vuravura, e? Vinaka, bula vinaka naita Meredani Qasi, vinaka vakalevu na na sema tiko mai na noda kalasi nikua, e? Vinaka. Io, ko ga ya na eso na veiulutaga au via wasea yani vei kemuni na turaga na marama, vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni kece sara na veitokoni mai ena kena biu mai na subscription vei na neitou YouTube channel. Vakavinavinaka sara kina vakalevu vei kemuni. Na loma beka ga ni 2 se 3 na aua sa lai yacovi na takete ni 1000. Ia oqo sa lai 1200. Sa qai toro cake tiko ga na iwiliwili. Vakaraitaki ya na nomuni taleitaka tiko mai na noqu ivatavata oqo. Ko gona kina vei tauri tiko na, mo vosa ena vukudratou na noqu matavuvale. Na noqu vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura taucoko ena nomuni muria tiko mai na noqu ivatavata ni Talanoa with Doctor T, e. Vica tale na fika e tiko qo via wilika yani, baleta qo noqu fika tiko ni marau na noqu wasea tiko yani qo. Na YouTube channel, e 1.2000. Na likes, ka vei kemuni na taleitaka na noqu taqa ni veva, sa sivita e 10,300. Vei kemuni na muri au tiko na followers, sa 13,800. E? Dua na ka na noqu luluvu tiko, au marautaka na veivosa ni veivakayaloqaqataki e vakau tiko mai, na veimasulaki, na vosa ni veivakauqeti, ko gona kina au vakavinavinaka sara yani kina vakalevu. Oi, vinaka vakalevu Ana Damuni. Ia, donu vinaka, donu vinaka. Sa tiko sara ga qo na noqu vakatutu. Meu na tekivu volavola, e? Sa tekivu tiko noqu volavola vei ira na luveda, vei kemuni na taroga tiko mai na noqu ivola. Leo, Leo, rawa ni kauta mai noqu ivola ni ko toka i ra qo, na matanivola. Na wiliwili. Mo vakaraitaka mada yani na ivola ko a vakaraitaka tiko yani liu, qo sa tiko ena Fiji Museum. E, sa tiko ena Fiji Museum. Naka, naka tako. E? Qo. Matai sara ga qo na, e? Na matanivola. E, matanivola vakaviti. Qo keirau vola vata kei na gane qo Josefa Baro, tiko qo mai Niusiladi. Bula vinaka Jess na ga, isa. Vinaka vakalevu sara vei kemuni kece, Rini Batigau, mai Navo, mai Nadi, vinaka vakalevu, dou bula vinaka, dou cola vina, vei kemudou kece sara na noqu tauvu. Qo na ivola qo e caka qo vei ira na qasenivuli, e? Qo era vola lelevu toka. Dua na ka na droini vinaka e cakava na ganequ qo o Josefa. Tiko tale ga qo na, ni na raica vinaka mai qo, e? Au sa cakava tale ga na kena chart. Qo sa tekivu taba tale tiko qo mai Niusiladi. Ena qai vakau yani Viti. Na ivola sa tiko ena Fiji Museum. E, qo na matanivola vakaviti. Sa qai tiko na roka. E, na roka vakaviti. Sa da vulica tiko mai na roka. Sa qai tiko tale qo na wiliwili vakaviti. E, na wiliwili, vei kemuni ragone na wiliwili mai na 1 me yacova na 10, e, na veimataqali ka meda wilika, meda kila tu. Dou bula vinaka mai Taveuni, bula vinaka tale ga mai San Francisco, vinaka vakalevu. Tukuna tiko mai qo Tevita Seru Liwaliwa Junior ni dau taleitaka koya na geography. Donu, e? Na lesoni sara ga ya au a taura mai na noqu laki, noqu vuli tiko mai Nabua Secondary, au sa qai lako sobu i Adi Cakobau, sa qai lai vakuria sara i na University ni Ceva, e, me Laucala, e. Ko gona kina, me vaka na veivakauqeti sa gole mai qo, donu vinaka, sa tekivu tale ga mo sa volavola, sa levu na ivola, dua na ivola vola tiko qo, vica tale sa tiko na kena ituvatuva, ko gona kina au sa mani nanuma kina na ivola qo me tekivu vei ira na gone, oti a sa na qai toso yani vei keda na qase cake. E, baleta e dua na ka na levu ni tukutuku ni wasea mai, au vakavinavinaka sara kina vakalevu. Oi. Io, na nomu gauna mo ni tovolea mo ni qai veitalanoa vakataki kemuni. Kevaka o ni vinakata me toso tiko ga na vuli qo, ni qai biuta mai vakaivola, mo ni qai tukuna mai vei au. Vata ko sa kacivi ni macawa. Macawa mai qo sa otioti ni noda sota vata, e. Ia, kevaka tiko na gagadre meda tomani tiko ga, ia au kerekere mo ni qai biuta ga mai vakaivola. Vei kemuni na vinakata na vuna volivola, ni qai veitaratara ga ena Fiji Museum. Au sa biuta tiko na email nei Jonel Singh ena noqu pepa. Ena ivola mata ni Talanoa with Doctor T. Sa tiko na email, vata kei na yaca ni koya na turaga ya o John Alsing. Koya e qarava tiko na kena volitaki na ivola. E rawa ni vakau yani ena veiyasai vuravura. Kevaka o ni vinakata. Tiko na ivola lelevu, tiko tale ga na kena ka lalai, e. Ia, na charts ga, ko na charts, e rawa ni biu ena nodra rumu na gone, ena qai biu ga ena qai biu tiko yani vei kemuni beka na macawa mai qo, sa na tiko mai Viti na ilavelave ni posters, e. Me oti ga na ikatini ni macawa, sa tu na posters vei ira na luveda. Au kila na via 5 ga na dola, ena sau vinaka ga na kena isau me kua ni sau levu sara, ni donuya tiko na gauna oqo. Na isau ya e kena isau ga me vukea na kena isau ni kena tabaki. E dua na ka bibi ya, e. Vinaka vakalevu Natasha, vinaka vakalevu. Io, you can contact the Fiji Museum, and they can organize for the books to come to you wherever you are. They can sort it out. You just talk directly to them. So I publish the books, and then through, with my cousin, Joe Baro, and I really thank Yara Gaunavinaka in New Zealand, who really assisted me in the publishing of some of these books. So I'm doing a lot of reprints now. So a lot of the books are already been sold. This is sort of like, I think, the second or third reprints, e? Ia, cola vinaka Tomasi Baselawa, Naomi Volavola, bula re. Ia. Ia, o kila koya ga so na ka au vinakata meu wasea yani ena ulutaga ni noda veitalanoa with Doctor T. Au taleitaka tale tiko ga na kena wasei tiko yani vei ira na gone na itukutuku me baleta na manumanu, vuqa na manumanu sa ra tekivu yali tiko yani qo, keirau cakacaka vata tale tiko ga kei iratou na tabana ni Mareqeti Viti. Mareqeti Viti, tiko tale ga na veitalanoa vata kei iratou mai na Fiji Museum, me keitou dau cakacaka vata ena kena gadrevi tiko ga na noda vulica tiko e levu na ka. E vulica tiko na veika me baleta na manumanu, na kau, vaka tale ga kina vei ira na luveda na bibi ni nodra kila na vanua era cavutu mai kina. E ka bibi sara ga ya, sa da vulica tiko mai na nodra koro, nodra matanitu, na nodra yasana, na nodra yavusa, na gauna sa ra curu yani kina loma ni koro, sa qai bibi mera kila ya na yavusa, nodra mataqali kei na nodra itokatoka. Oti ya sa ra qai tovolea mera vulica ya, e? Na kedra icavuti, na kedra icavuti, na manumanu, na ika, na kedra kakana dina e so na vanua mai na loma ni vanua, vakataki Naitasiri kei Namosi, e tiko na nodra dalo, e tiko tale ga na nodra uvi. E raica ya, na duidui vanua eda cavutu mai kina e veivakurabuitaki ni da qai kila na levu ni ka e tu vakavolivoliti keda e dodonu meda kila. O keda na iTaukei, e? Me vaka au vakamacalataka tiko yani, na levu ni vakadidike era mai cakava na vulagi, vuqa na gauna e lai yaga tale vei ira, sa ra lai rawata na nodra koroi, sa ra toso sara. Ia vakacavi vei keda, eda taukena na itukutuku ya. E dodonu na itukutuku ya me wasei tale mai vei keda. Ko gona kina au nuitaka ni na veitukutuku wasea tiko yani qo me veivakayaloqaqataki, me kakua ni vu ni veiba. E dua na ka ya au sa tukuna tiko yani liu ya. Me kua ni gone solia vei keda na gaunisala ni veiba na veitalanoa vaqo, qo na veitalanoa ni veivakararamataki. Kevaka e tiko so na ka o kila, wasea mai. Kevaka tiko so na ka o kila, na ka ga o kila o na wasea yani. Kevaka tiko so na ka o sega ni kila, vaka au sa vakamacalataka tiko yani ya, au na taroga tale e dua. Au sa dau vakavinavinaka tiko yani ya vei Peni Seru, vei Tomasi Boselawa, vei Kelera Ganivatu, lelevu sara ga era dau sema tiko mai ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Na nodra veivukei tiko mai ena noda veiwasei. Me vaka au dau tukuna tiko mai, me kakua ni vanua ni veisei qo. Qo me vanua ni noda duavata, da soli vakasama. E sega ni dua ena cecere cake mai vei dua. Eda tautauvata kece. Au nuitaka ni sa matata ya na noda veitalanoa, e? Ia, ena vuku ga ni noqu vinakata meu tomana tiko na ulutaga ni historical archaeology. Historical archaeology. Ko gona kina au via vakavinavinaka vei iratou na Fiji Museum, ena vuku ni nodratou cakava tiko na cakacaka ni kena taqomaki na veivanua era mai tawani na gauna sa ra yaco mai kina na vulagi. Matai sara ga ya o Levuka. Matai sara ga o Levuka. Da raica na gauna oqo o Levuka sa curu ena World Heritage Site nomination. Eratou veivuke kina, vica na tabana qo mai Viti eratou veivuke kina, eratou na Department of Culture and Heritage, eratou na National Trust of Fiji, Fiji Museum, vei ratou na Levuka Town Council, ratou na iTaukei Trust Board, Department of Environment, dua na tamani lala levu na timi era cakacaka vata me laki curu o Levuka, me laki volai ena World Heritage Listings. Kena ibalebale ya na taqomaki ni vanua na tauni o Levuka, e sa kilai na vuravura taucoko. Kena ibalebale na veivuke vakailavo ena lako mai na veisoqosoqo lelevu me vakataki iratou na IUCN, o UNESCO, era na rawarawa na kena kau mai na ilavo me mai veivuke vei ira na vakaitikotiko mai Levuka. Qo na loma ga ni tauni o Levuka, e. Baleta ni o Levuka, e vuna e digitaki kina, baleta ni o koya e vaka na historical town. E, historical town, e matai tale ga ni noda koro turaga e Viti. Ni bera ni qai kau na koro turaga e Suva ena 1882. 1882, sa qai laki koro turaga kina o Suva. Ko gona kina, e dua toka na itavi levu eratou qarava toka na tabana ni archaeology ena Fiji Museum. Ni ratou sega wale ga ni qarava wale ga na prehistorical archaeology. Me vaka na koro makawa, ko vakamacala tiko ni ya, na koro waiwai, na koro ni valu, oya era wili tiko ena prehistorical archaeology. Oya na archaeology ni se bera ni cabe mai o ira na vavalagi. Oya na daku ni kuila. Na gauna sa donui mai kina na loma ni nodra veiliutaki na vavalagi, 1874, me se tekivu mai na nodra cabe mai na lotu, 1835, toso tale vale i muri, 1830, nanuma tiko rau na talatala ni Tahiti, rau a liu mai, qai bera mai o William Cross vata kei David Cargill, e. Da raica na noda vakavinavinaka vei ira na wekada mai Tahiti ena kena cabe mai na lotu. Na gauna sa ra cabe mai kina vavalagi, sa ra mai tiko i Viti, donui tiko ya ra lako mai o ira na dau teitei, ko na kena mai tei na vauvau, e? Oti ya sa ra qai lako mai o ira na whalers and traders. Qo o ira na mai vaqara na tovuto. Ko na lewe ni tovuto, ko me lai vakawaqara na nodra cina mai Europe vata kei Amerika, e? Sa qai lako mai o ira na vinakata na dri, e? Ko na biche de mer, ko qo me ra taura, qai volitaki e Esia. Ko lako mai kina biche de mer trade. Vuqa vei keda na vakarorogo tiko mai qo da na kila ni da rawa donuya na gauna ni social studies, e? Se na Fiji, the land and the people. So vei kemuni sa na kila tiko na ivola ya. Vuqa vei keda na kila sara ga na cava na kena irairai. Na ivola ya. Tekivu beka na kalasi ono, e? Fiji, the land and the people. Io, so na veika vaya au nanuma ni bibi meda kila ni tiko tale ga na nodratou veiqaravi na wekada mai na Fiji Museum, e? Io, donu, lako tale ga mai qori na sandalwood, na yasi, sandalwood trade. Dua na ka na levu ni ka mai yaco. E donui tiko ni se bera ni soli o Viti Peritania. Na yasi, sa qai lako mai na vauvau. Na cotton trade. Na vauvau e ka bibi tale ga meda vulica na nodra cabe tale ga mai o ira na wekada mai Solomoni. Wili tale ga kina so na wekada mai Vanuatu. Ko e vaka me yacana tu na gauna qo vei keda na blackbirding. Na blackbirding. Qo tale ga e dua na tiki ni dua na gauna era a cabe mai kina o ira na wekada mai Solomoni. Au via vakacavuta kina na yaca ni noqu itokani qo, o Doctor Eseta Mateiviti Tulavu. O koya e cakava sara ga na nona PhD research ena nodra cabe mai na Solomoni i Viti. Ia na nona thesis o Doctor Tulavu, e raica o koya ni era sa tu taumada na wekada na Solomoni ni se bera ni ra qai lako mai, dua na kena iwase ena kena mai tei na vauvau kei na nodra mai cakacaka e Viti me rawa kina na ilavo, e. Qo na nodra kau mai na, ra kauti ira mai o ira na vavalagi, o ratou na lako mai Igiladi, e. Vuqa vei ira era kau mai vakaukauwa. Vuqa vei ira era qoli tu ga i waitui, era tu ga i, era vivili tu ga, e, kele mai na waqa. Vuqa vei keda na kila na kena italanoa, e. Vuqa tale ga vei ira era vakarorogo tiko mai qo era sema i Solomoni. Vuqa era sema i Vanuatu. Tiko tale ga o ratou na iwasewase eratou tiko mai i Queensland, mai Australia. Baleta meda kila tiko na dovu tale ga a tei mai Australia. A tei tale ga na vanua vaka New South Wales, qai mai ni sega ni bula vinaka kina baleta ni vanua ka batabata. Sa qai tokitaki cake i Queensland. Baleta ni vanua katakata vakataki Viti ga. Ia me yacova mada ga na gauna nikua, eda raica tu ga na, e vakamawe tu na vanua e tei kina na dou. Koya ko ra kau tale ga kina dua na wasewase levu ni tamata mai Solomoni, mai Vanuatu, so tale ga mai New Caledonia, so tale ga vei keda mai Viti. Era kau tale ga vakaukauwa mai Rotuma. Era sa tu qo mai Queensland, mai Australia. E so sa ra laki vakawati, sa ra lai vakamakubuni. E so tale ga era mani oti ga na dua na gauna lekaleka, sa ra mani kau ra lesu tale, me ra lesu tale mai Viti. E vuqa era se tu ga na luvedra, na makubudra mai Australia. Ko sa yacana tiko kina qo ira na, yacana tiko ya na Aboriginal and Torres, io, iratou na Torres Straits, e? Wili tale ga kina iratou na Torres Strait Islanders, e? Australian, kei iratou na South Sea Islanders, ia, kena yacana tiko ya na ASSI, ASSI, Australian South Sea Islanders, e? Da qai raica kina ni vuqa vei ira era valataka tiko qo na nodra dodonu, ia. Ena vica na yabaki sa oti, noqu a vuli tiko mai Australia, au sa raica ni sa tekivu me ra sa ra wili tale ga na wekada qo na Torres Strait. Ko qo ko ratou toka na maliwa kei Queensland kei Papua New Guinea. E dua na tamani wasewase levu ni yanuyanu levu ko ra ciri tu loma ya. E levu vei keda sega tu ni kila. O Palm Island, o Thursday Island, e? Ko ra tu ya ena vanua ya ko yacana tu o Torres Strait. Donu vinaka, Master Benji, qori Bundaberg mai Australia, e? Ko ra tu kina qo na loga dou. E, da qai raica kina na matanitu o Igiladi, dua na ka na rabailevu ni ka e cakava o koya me ra levu na vanua e tei kina na dou. Era lai kau tale ga mai kina na wekada mai Idia. E, 1879, ko na nona cabe mai kina na ira na tekivu kina na gauna vakaqirimiti. E? Me ra sa qai mai lako mai na Idia me ra mai tei dovu. Ena vuku tiko ga ni kena gadrevi me bucini na dovu, me rawa ni buli mai kina na suka. Na suka oqo me qai volitaki, se me kau lesu tale na kena ilavo, kena suka me kau lesu tale yani i Igiladi. E dua na vanua levu e taura na umana na matanitu oqo i Igiladi, e? Na logona na tamata era gole yani Aferika. Na vanua ya o Natal. Natal, dua na tamani binibini o ira na Idia. Era kau tale ga i kea me ra laki tei dou. E, mai Aferika. Koya ko ra tiko kina o ira na wekada na Idia, era tiko tale ga mai South Africa. Sa ra qai levu, dua na veimama lako mai vei kedatou. Sa qai tiko ko so tale ga ra tu tale ga mai na Caribbeans. E, na 2013, 2012, 13. Au a gole i Trinidad, Trinidad mai na Caribbeans. Ena noqu sobu yani ena airport mai Trinidad, au kurabui, au nanuma ga niu sobu tiko yani i Nadi. Ena noqu raici ira na Idia, na kedra lelevu mai Trinidad. Oti au sa qai mani gole yani na i Port of Spain, Port of Spain na nodratou capital. E, bula vinaka tako, Matelita Vido, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka tako. Io, ena noqu gole yani na city, na capital city, na koro turaga ni Trinidad, Port of Spain, au gade sara ena museum. Io, kemuni na turaga na marama, na veivanua kece na veiyasai vuravura au gole kina, au na sega ni cala mo dou gade ena museum. E, na gade ena museum. Au kila so vei kemuni o ni sa dau gade tale ga na vei museum. Bula vinaka naita Jone Batiwale, vinaka vakalevu na sema mai, e. Noqu curu yani na loma ni museum qo mai Port of Spain, mai Trinidad. Au sarasara na matai ni floor i ra, au sa qai gole na karua ni tabavale. Au gole mada ga ni vaqo ena dua na display, e, dua na vanua e vakaraitaki tiko kina na iyaya makawa. Dua na tamani qoroqoro levu, noqu rai ni vaqo, au raica tu na itaba kei Sir Arthur Gordon. E, me da nanuma tiko Sir Arthur Gordon, o koya na matai ni kovana, e, e Viti. Ena gauna soli kina o Viti Peritania, e, 1874. Qo sa da veitalanoataka tiko nikua na historical archaeology. Na cava mada na nodratou itavi na wekada mai na Fiji Museum, e? Io, e veivakurabuitaki dina na ka au qai raica vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ena noqu raica na display qo, Au sa raica ni duri tu o Sir Arthur Gordon. Au nanuma tale niu sa duri tu mai na Fiji Museum. Au sa vakasamataka, sa, o cei mada na turaga oqo? Sa qai wili, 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 wili. Au sa qai raica o Sir Arthur Gordon sara ga ni oti sara ga mai na nona kovana mai Trinidad. E kerei koya o Queen Victoria me gole yani i Viti. E? Ia se bera na gole yani i Viti, lai tao mada vakalailai i New South Wales, i Australia, da kila ni Australia, o Trinidad vata kei Viti, eratou qali kece i Igiladi. E? Kena ibalebale ratou na vakarorogo kece mai vei Queen Victoria. E? Ia Queen Victoria qo me nona bubu vakarua, o Queen Elizabeth, koya sa veiliutaki tiko qo. Da qai raica kina qo, se bubu vaka, io. Dou qai wiliwili beka ga, io, Queen Victoria. Ia. Na ka au sa qai wilika, au sa qai raica kina ni o Sir Arthur Gordon, o koya sara ga e cicivaka na nodra kau mai na wekada na Idia mai Idia. Mera gole mai Viti, mera mai tei dovu. E tekivu mai na 1879, era vodo mai na waqa ya na Leonidas. E vuqa vei kemuni se kila tiko, Fiji the Land and the People. Na ivola ya, e Tomasi Bose Lau, kila ni oni se nanuma vinaka tiko. Io, da qai raica ya, o Viti e dua na vanua kalougata. Levu na matatamata, levu na duidui kaikai era gole mai. Vuqa ra mai tu, vuqa ra mai vaqaqara ilavo ga, me vakataka ya na yasi, na tovuto, na vauvau, na dri, e? Oti ga ya ra lesu tale. Ia sa qai tiko e so ko sa ra mai tu. E wili kina o ratou na wekadatou na Idia, ni dodonu ga mera mai 5 ga na yabaki. E vuqa vei ira qai oti 5 na yabaki, sa ra sega ni via lesu tale i Idia. E koya sa ra qai mai tu kina qori na wekada me yacova mai nikua. E vuqa vei ira era sa wilika tu ga ni ra sa kai Viti. E au dau vakamacalataka tiko vei kemuni na varogo tiko mai. O ira na wekada qo na Idia, dua na ka na nodra dau cibitaki Viti. Na veiyasai vuravura kece au lako kina, dua ga e raici au, ena cici ga mai me mai vakabula. Ke au vodo tiko mai na train, era na kauwaitaki au mai. Se au vodo tiko, era vodo tiko na basi, tagitagi mai na sici, e? Dua na ka na kena talei vei keda, ena nodra sa kila ga o ira ni o yau au kai Viti, au sucu ga i Viti. Ia me kakua ni kau mai na ulutaga vaqo me mai vakavuna na noda veisei, se vakavuna na noda mai veiba, e? Ni da kila qo na noda itukutuku makawa. Dodonu meda kila, e? Ko gona kina au via wasea kina meu vakavinavinaka vei Sipiriano Nemani kei Ratu Jone Naucabalavu, vaka tale ga kina o na wekaqu qo o Elia Nakoro. Vosota sara na macawa sa oti, au a tukuna tu ni o Elia e turaga ni Bua. Au sa qai mai kila ni o koya e turaga ni Cakaudrove, e? Ia, sa dau minus mada mai Bua, sa takoso o koya ni turaga ni Cakaudrove. E veitaratara mai e dua na marama tavalena. Vinaka vakalevu sara na nomu vakadodonutaka mai ni o Elia Nakoro e turaga ni Cakaudrove, e? Io, ko gona kina vei kemuni na varogo tiko mai, au mani vinakata ga meu totolo ga noqu rai ga i Suva, ena koro makawa o Suva. Da kila qo o Suva Vou, sa tokitaki qo, e, sa tiko mai ena tai ni toba o Suva. Da kila ni na koro makawa o Suva, ko sa tiko kina qo na Fiji Museum, ko sa tara tiko kina qo na nona vale na peresitedi, e. Me vaka da kila tiko na yabaki sa oti, a vinakata na matanitu o Idia me a tara i kea na nodratou embassy, e. Ia, da qai raica kina kena veivosakitaki na itukutuku me baleta na koro makawa o Suva, da kila ni na vanua ya e tu kina na mawe ni koro makawa o Suva. Dau vuqa na gauna keitou dau kelikeli, ratou mada ga na dau were senikau, ratou keli ga vaqo sa ra babasika mai na tikitiki ni kuro. E, a vakadinadinataka ya ni na vanua tiko kina qo na Fiji Museum se na Thurston Gardens, a ya koro makawa tu, koro makawa kei Suva, e. Ia, au mani nanuma gona kina meda raica lesu tale qo na Albert Park. E, meda qai raica kina na veiyasai Viti e tu na kedra italanoa makawa. Ko gona kina au via kere yani vei kemuni na wekada o ni varogo tiko mai. Ena dui vanua o ni tiko kina, ke o ni gone ni Nadroga, tiko beka eso na isema mai Sigatoka. E, na nodra cabe mai na vavalagi, au kila eratou na vuvale na work. Era sa mai tu qo i voleka i Nadelananukunuku, voleka i Club Masa, e? O Chris Work, eratou na vuvale qo, eratou sa ra mai tu ira na wekada na loma, e? Baleta gona ni, ia na tiki ni tukutuku makawa kei Viti. Na gauna qo da sega ni da veisautaka. Ia rawa ga ni da vuli mai kina, meda qai vuli kina o keda na iTaukei nikua se na gaunisala cava mada eda rawa ni da veimaliwai vinaka kina. O ira na Idia, o ira na Jaina, o ira na loma. E, baleta qo e biuti Viti ena dua na vanua duidui ni da mai bula veimaliwai vata tu. E, o keda na iTaukei kei ira na vulagi mai. Ko gona kina na vanua Albert Park, A kele gona mai kina ko na waqavuka ya na Southern Cross, e? Vukataka mai kina o Charles Kingsford Smith, e? Qo ena 1928. Da qai raica kina qo na bibi ni noda kila na noda history, e? Da raica ni da tako taubale i Suva. Dua na ka na levu ni tukutuku makawa eda rawa ni vulica mai kina. Sa qai tiko na Grand Pacific Hotel, GPH. E, vuqa vei keda qo da dau lai, ni gauna dreko malolo, e, lai dua toka mada na noda dra ni soqe ena nodratou sitoa ni kana, se vale ni kana mai na GPH, e? Raica ya na Grand Pacific Hotel, a mai vakaitikotiko kina na Ranadi, mai dua sara ga na rumu ya, a mai moce kina. Na qai raici kina ya na bibi ni noda kila tu na veivanua i Suva era mai vakaitikotiko kina na vavalagi. Dua tale ga ya na veivanua me vakataka na gauna sa lako mai kina na karua ni valu levu. Ia sa tekivu vala tiko mai o Japani, e? Sa lako tiko mai o Japani, sa tekivu me kabai i Papua New Guinea mai, sa sasaga tiko mai me lako mai Solomoni. Sa qai tukuni mai ni na yaco mai Viti na nodratou kaba koro tiko mai na wekada na Japani. Na qai raici kina qo na levu ni karua ni valu levu, e a vakavakarau tale ga o Viti. E vakavakarau tale ga o Viti me taqomaka. Koya ko e levu kina vanua ko tu kina World War II bunkers. E, ko tiko kina o Bilo, ko na Bilo gun site, ko tiko ya mai vei qo, mai Visari. E, tiko na Momi gun site. E, Momi, ko tiko sara ya mai Nadi. E, maliwa i Sigatoka vata kei Nadi. Sa qai tiko, ko tiko qori Nasonini. E, koya na vanua ko sa tiko kina qo na Forum Secretariat. Tiko tale ga kina dua na tamani vanua ko e tu kina na dakai ni vanua. E sa ra vakavakarau tu me sa biu kina na dakai ni vanua kevaka sa ratou na yaco mai na Japani me na vanataki yani, e so na kena dakai ni vanua. Ia na veivanua kecekece qo, e ratou maroroya kece tiko na Fiji Museum. Na kena itukutuku, kena vanua tale ga e samaki o Bilo, samaki o Momi, samaki tale ga o Nasonini, wili tale ga kina qo Kaunikuila, ko vakamacalataka tiko mai qo Tomasi Boselawa. Vinaka vakalevu tau, raica? Levu na veivanua vaqo e dodonu meda kila ka meda taqomaka tale ga. Baleta qo e veivakurabuitaki na kena itukutuku ni qo e wili tiko vaka historical archaeology. E donu, wili tale ga kina na Boron House, Laisa Laveti, na qai raica na nodra digidigi tiko ira na qase na gauna ya, me rawarawa na nodra rai yani waitui. Ira kila ni ra cabe mai na Japani, sa tu yani na dakai ni vanua, e? Me ra vanataki yani, me ni ra sa kila tiko ni ra tamata duatani o ira na turaga ni Japani. E? Ia na nodratou cakacaka na Fiji Museum, eratou qarava ratou na prehistorical archaeology vata kei na historical archaeology. E? Au nuitaka ni sa na matata beka vei kemuni ya na so na itukutuku au nanuma meu raica gona kina. Ni na historical archaeology vei kemuni na turaga na marama ni varogo tiko mai, e wili tale ga kina o ira na waqa ko ra voca tu ena loma ni waitui, e? Me vaka au vakamacalataka tiko ena macawa sa oti, ena noqu cakacaka vata kei Kieran Hosty, na turaga ni Australia, gole mai na Australian Maritime Museum mai Sydney, mai Sydney, keitou mani lai raica gona kina na waqa era voca tu ena loma ni toba mai Levuka. Sa qai tu tale ga ko era voca tu ena yasa ni yanuyanu o Ovalau, e? Au mani cavuta tale tu ga kina na macawa sa oti na rua na vanua oqo, Beqa Passage vata kei na Vuda Passage. E? Ko na rua tale ga na icurucuru qo, curucuru ni waqa mai Beqa kei na curucuru ni waqa mai Vuda, e tiko tale ga kina eso na ivakadinadina ni ra tiko kina eso na waqa era voca ena donuya tiko na 1800, e? Ko gona kina au kerekere tiko yani vei kemuni na turaga na marama ni varogo tiko mai, na kena bibi ni noda taqomaka na veiwaqa tu vaqo ko tu loma ni wai, e rawa sara ga ni vakayagataki me ka ni saravanua. E, koya dua na ka bibi sara ga kina, meda raica kina qo na bibi ni kena taqomaki. Baleta qo ra lako tale kina na otioti ni ulutaga au nanuma meu wasea nikua, ni bera ni keirau na veitalanoa vata kei tamai Rokobati. Tiko tale ga nikua e dua na veitalanoa, keirau nanuma me keirau veitalanoa kina kei tamai Rokobati ena vuku tiko ga ni noda cakacaka vata, ena noda raica na vuli, noda yalomatuataka na noda qele, na teivaki ni qele, kei na noda bula ni yalomatua o keda na iTaukei, e? Ena qai tini tiko na noda veitalanoa nikua, e? Nuitaka ni o ni marautaka tiko na nomuni veiwasei tiko mai qo. Donu vinaka Amelia Makutu, na Boron House e kilai ena rairai waqa, donu vinaka. Donu vinaka sara ga. Royana Silatolu, ni vakamacalataka tiko mai qori na nomudou gole i bilo, donu. Vinaka vakalevu na nomuni veiwasei tiko mai ena vuku tiko ga ni noda veivakararamataki tiko, ena vuku tiko ga ni noda nanuma lesu tiko, nanuma lesu na noda ilakolako kei na noda itukutuku makawa, e. Ko gona kina au gole kina na noqu ulutaga oqo, me baleta tiko na, ni da veitalanoataka tiko na archaeology, na prehistorical archaeology vata kei na historical archaeology, e so na taroga, na cava mada na kena yaga vei keda? E dua na taro vinaka ya. Cava mada na kena yaga vei keda na veitalanoa oqo? Au via tukuna vei kemuni na turaga kei na marama, e levu na kena yaga. Levu na, au na solia vei kemuni so na kena ivakaraitaki. Ena vuku ni kena maroroi na noda koro makawa, ena rawa sara ga ni vukea na gauna sa na oti kina qo na COVID-19. E rawa sara ga ni ra wereci ka ra maroroi ka vola tukutukutaki na noda veikoro makawa ena vanua eda cavutu mai kina me isarasara. Dua mada ga ya me isarasara mada ga vei ira na luveda kei na makubuda. Kena ikarua, sa qai nodra isarasara na vulagi ko era cabe mai, e? Dua na kena ivakaraitaki qo na Tavuni Hill Fort, mai Nadroga. Dua toka na ulunivanua oqo e tukuni ni a taukena tu dua na turaga ni Toga, o Maile Latamai. Ke a sega ni a mai vakasavasavataki vei iratou na wekadatou, na wekadatou mai Naroro. Ke a sega tu ni dua na isarasara na vanua rerevaki vinaka oqo. Totoka na vanua oqo o Tavuni Hill Fort. Kevaka o ni se bera ni lesu mai kina, na gauna sa na dola tale kina sarasara, mo ni qai gole ena delana oqo Tavuni mai Sigatoka. Au kila na wekada oqo o Tomasi Bosalawa, ena rawa ni qai biuta mai so na kena itukutuku. Tukutuku makawa. Meda vulica kina noda itukutuku sara ga. Ia, eda na rawa ni vakasokumuna, rawa ni samaki so na noda koro makawa vaqo, me rawa kina na noda sede. E? Me ra mai sarasara kina na vulagi. E? Ia, ia vei iratou na wekada mai Nadroga. Ia so na gauna eda na kaya, ia o ratou beka ga mai Nadroga, baleta ni levu na wekada se mai Nadi, mai Sanauba, levu ga na wekada na vavalagi ra gole kina. Ia au na via vakalasuya na tikina ya. Au na kauti keda sara ena yanuyanu o Taveuni, mai Boma vata kei Lavena. Na vanua oqo, e rua na vanua oqo mai Taveuni, e rau sa wili tu vaka ecotourism sites. Dina ni tiko na nodratou savu, dina ni tu na vanua tale eso eda rawa ni marautaka na noda lai sili, tu tale ga i kea na nodra koro makawa. Kei na itukutuku makawa era taqomaka tu, na gauna ra gole yani kina na vulagi, e talanoataki vei ira na italanoa oqo. Io, tu sara ga na kena yaga na noda maroroya na noda itukutuku makawa. E? So beka na ka sa vakalosi gauna dina na veitalanoa oqo. Warai, warai ni vakalosi gauna. Kevaka eda dabe vata vakayavusa, da dabe vata beka vakoro, meda raica cava mada na nodatou koro makawa e tiko oqo, me rawa ni vakavinakataki, me samaki, wereci, caka vinaka na kena gaunisala qereqere, me rawa ni ra gole yani kina na saravanua. Au na kauti keda tale mai Viti Levu, ena koro vakaturaga oqo mai Kuku, Bau, Tailevu. Eratou a samaka tale ga dua na nodratou koro makawa, totoka vakaoti na kena irairai. Au na qai tovolea vei iratou na Fiji Museum, eratou qai biuta mai na kena itaba ena vanua oqo, na nodratou koro makawa mai Kuku, mai Bau, mai Tailevu. Da qai raica kina ya, so da kaya ga, sega, o ira na vavalagi era gole tiko ga na yasayasa vaka-Ra. Sega. So na gauna na gole mai na waqa me mai kele i Suva, era na gadreva na vanua mera sarasara kina. Ena sega ni rawa ni ra gole tiko ga i Kuku. Sega ni rawa ni ra gole tiko beka ga na koro colo i Suva. Se sega tiko ga ni rawa ni ra gole tiko ga na dua na vanua. E rawa ni o ni cakacaka vata na veikorokoro. Ena yasana o Rewa, ena yasana o Tailevu, kei na yasana o Naitasiri. Wili tale ga kina na yasana o Namosi. Mo ni cakacaka vata, baleta ni nomudou yasana e voleka sara tiko ga na veitoba o Suva, voleka tiko na rara ni waqavuka e Nausori, e rawa ni ra gole mai kina na wekada na vavalagi, sa rawa sara ga kina na ivurevure ni lavo me ra gole yani kina na saravanua. Se meda vakayagataka sara ga vei keda sara ga na lewe i Viti. Vuqa na gauna eda cakava na ka meda nanumi ira tiko na vavalagi. Rawa sara ga ni da nanumi ira sara ga na wekada sara ga e Viti, se o keda sara ga na iTaukei, se o keda na vulagi. Na gauna eda via sarasara kina, da gole, o ni koto gade mada i Kuku. Tou lai sarava mada na nodratou koro makawa mai Kuku. Se, o, tou gole mada i Tavuni, tou lai sarasara i Tavuni. Kevaka o gole i Taveuni, o, tou lai sarasara sara i Lavena vata kei Bouma. Raica, kena ibalebale keda veitokonitaka tiko na noda koro makawa sara ga vakaitaukei, da veivukevukei sara ga vakaitaukei. E? Dou kauta yani na nomudou silini, dou lai solia vei iratou na wekadatou mai Boma vata kei Lavena. E? Vaka tale ga kina mai Nasesevara, ena ulunivanua ya o Abaca se koro ya Nitu. E? Ni da tu i Lautoka da qai raica vaqo. Dua na tamani ulunivanua levu rairai vinaka tu ya, koro ya Nitu. Ia, e tiki tale tiko ga ni ecotourism project mai Viti. E? Wili kina ya na ulunivanua ya o Sabeto. E, ko na Sleeping Giant. Sa tiko kina qo na Garden of the Sleeping Giant, e? Sa tiko tale ga kina kena vakayagataki na wai katakata. Sa ra gole yani kina saravanua. Sa tiko tale ga na zip line. Raica ya. Na ni da cakacaka vata vakaitaukei, ena levu sara na ka eda na rawata. E, na levu sara na ka eda na rawata. Meda cakacaka vata ni tu veitokonitaka vata na vinaka. Oti ya sa da qai cawiri. E, da qai cawiri yani vaya vei iratou mai Ba. E, gole yani vaya i Rakiraki. Sa qai tiko mai o ratou mai na dua na koro levu ya mai Navitilevu, mai Ra. E levu sara na itukutuku veivakurabuitaki e tiko mai vei iratou na wekadatou mai Ra. E, vakabula sara tiko yani vei kemudou na wekaqu mai Ra, Ara na Yadra. Au kila ni qo sa gauna sara ga ni veitalanoa ni veivakayadrati, meda veitokonitaka vata na cakacaka ni noda vakavakarau ni sa na oti na COVID-19, e? Meda sa dabe vata sara ga vakoro, dabe vata vakayavusa, dabe vata vakaitokatoka se vakamataqali, meda raica na gaunisala cava mada eda rawa ni cakacaka vata kina me rawa mai kina na noda ilavo ena noda koro, se na noda yavusa, se na noda yasana. Sa qai tiko tale ga na noqu rai me baleti ira na luveda. Au a dua na gauna au kaya sara tiko ga vei neitou ta, ena noqu raici ira tiko na gone ni Namosi koro, ni vuqa vei ira era gone vuku, era gone uluvinaka. Au sa qai kaya tiko vei neitou ta, au diva ke dua na noqu cau ena bose ni yasana beka o Namosi, au sa vakatulou saka tiko yani vei iratou na turaga ni Nabukebuke, vei iratou na valenivolavola ni yasana ni Namosi e Navua, ena noqu vinakata meu raica me ra taura na lesoni e yaga ena nodra dui veiyasana. E taura mada dua na kena ivakaraitaki qo, na veikau, na veiyaubula. Au a nanuma tiko me levu na gone ena yasana o Namosi me ra vuli ena ulutaga qo ni environmental science. Me vuqa vei ira na luveda ena yasana o Namosi me ra taura na ulutaga qo ni geoscience, me ra taura geology, me ra taura agriculture. Baleta na gauna era taura kina na nodra koroi, era yaga tale ena nodra yasana. E a dua na ka na noqu vakatutu vei kemuni saka na vakarorogo saka tiko mai ena noqu yasana beka mai Namosi, ena noqu gadreva sara tiko ga na veivakauqeti ena nodra vukei na luveda. Dina ni tiko na ka era na gadreva na luveda, au vinakata mo pailate, donu. Au vinakata mo vuniwai, donu. Ia kevaka e tiko e dua na ituvatuva ni veiyasana, taura mada o ratou na wekadatou mai Beqa. Ni sa tiko na nodratou Beqa Passage, sa ra dau gole tiko yani kina o ira wekada me ra laki nunu, me ra laki sarava na manumanu, na veika eso, ra laki sarava na qio. Sa rawa ni so sara na gone mai Beqa me ra sa na biu me ra taura na marine science. Me ra taura na, io, environmental science, se marine archaeology. Baleta na gauna ra tauri vola mai kina, era lai yaga tale ena vanua era tu kina. Wili tale ga kina o ratou na wekadatou mai Lau. Ni rabailevu tiko ni levu na nodatou cakau. Dua na ka ya meda veisautaka mada kina na noda rai vei keda na iTaukei, e? Me so mada na ka me veiveisau mada, meda raica na cava mada ena yaga ena noda vanua e Viti. Ena vinakati, io, donu, gadrevi e levu na vuniwai, gadrevi me levu na pailate, e? Ia na qele e bini, e? Levu na nodatou qele, ni o keda eda iTaukei. Ko gona kina na gadrevi kina meda veisautaka mada na noda rai, meda raica lesu tale na noda veivanua eda cavutu mai kina kei na veika bula e tu wavolivoliti keda. Koya sara ga na vanua ya meda cakacakataki keda kina, e? Io, au nuitaka ni rogorogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni noda veitalanoa nikua. Au sa na sureta mai kina na turaga tamai keitou me gole mai, me keitou mai veitalanoa ena ulutaga sara tiko ga oqo, ulutaga ni vuli, kei na ulutaga ni noda sasaga ena noda veiyasana, e? Ia, qo sa gole mai qo tamai Rokobati. Kevaka tiko eso ra vinakata me ra taro mai, rawa ni ra biuta mai na taro e ra. Se vo tale qo e veimama tale na aua. Toso tiko na veitalanoa. Kevaka o ni taleitaka na veitalanoa nikua, meda veivakauqeti vei ira na luveda ena ulutaga era digitaka, se na lesoni era digitaka me ra laki cakacaka kina, Qo sa kena gauna sara ga qo meda cakacaka vata kina, e? Io. Na ulutaga tiko ga ni veivakauqeti ni vuli, na veivakauqeti ni cakacaka, na veivakauqeti ni noda yaga tale ena noda dui yasana, se na veivakauqeti ni noda yaga tale ena noda veikoro, au sa solia kina na tiki ni gauna oqo vei tamai Rokobati, me dua mada na neirau veitalanoa, e? Sa donu ya? Vinaka. Io. Bula vinaka Lavu? Bula, bula vinaka, Tarisi, bula vinaka. Io. Au sa na biuta sara qo na neirau veitalanoa, ena keirau na veitarotarogi tiko. Keirau na veitarotarogi tiko. Se vo tale qo e veimama tale na aua ni noda veitalanoa. Kevaka e tiko eso e so mai na nodra taro, ni qai biuta ga mai, e? Au sa na biuta qo vei tamai Merawai me na vakamacala. Vinaka, au na tarogi iko mada, vuniwai, ia, vinaka vakalevu na vakasama na veivakauqeti o ni vakayacora tiko ga ena vuku ni ulutaga qo na Talanoa with Doctor T, e? Kila ni sa lako tiko na ikaciwa ni macawa, macawa mai qo sa na oti kina na veitalanoa qo, e? Baleta ni e levu vei ira qo era sega ni ra na kilai au vinaka, era sa rogoca tiko ga na nomu talanoataki rau na gone, noda tou cakacaka vata ena vuku ni na kena vukei na parokaramu qo, e? O matanataka tiko iko na ka o vakayacora. Ia na veitalanoa nikua e baleta na vuli, na cakacaka vata kei na noda iyaubula, e? Na yalomatua e ka bibi. Ia au via taroga kemuni mada ga e liu na nomuni vuli mai, mai nomuni tubu cake mai, mai Nabua Primary School, o yaco i Nabua Secondary School, lako sara i CS rua na yabaki. Oti ya gole sara na University ni Ceva, lai oti kina nomu vuli. O lako vakalailai mai Hawaii. Oti ya o lesu tale na Fiji Mission, mo lako tale na vei Australian National University, lai yabaki rua i kea. Oti ya tou qai lako i Niusiladi, lai vuli na University Waikato. Dua na ka na vakasamataka tiko na noda tou tuvalaka na ituvatuva, me sega wale ga ni o toso iko, me keitou toso vata kece vakavuvale. Oti ya sa qai lako na sasaga mo lako na University of Auckland, mo lai rawata kina nomu PhD, na noda tou sasaga kina vakavuvale. E dua na ka o ni na vakasala kina baleta na sagai ni vuli, na kena lai yacovi na veika e yacovi vei ira na wekada ra vakarorogo tiko mai nikua. Io, vinaka tamai Rokobati, na dua na taro vinaka qori, e? Me baleta sara tiko ga na vuli, e? Na vuli, au kila vei vuqa vei keda na vakarorogo tiko mai. Eda tubu cake mai ena tabagauna vei ira na noda itubutubu, e? Dua na ka na nodra vinakata o ira meda vuli, meda rawata sara na kena yacoyaco i cake. Me vaka au sa vakamacalataka tiko ni liu ya, dua sara ga ya na nona dau vakauqeti keitou o neitou noqu na kei noqu ta na wili vola. Dua sara ga na ka ya na noqu ulutaga se dua na ka au na vinakata meu wasea vei keda na itubutubu ni vakarorogo tiko mai qo, na bibi ni noda uqeti ira na luveda ena wili vola. Au kila ni sa yaco na gauna qo sa levu na mona livaliva, e? Sa levu na telefoni, sa levu na cana beka vakadavu na distractions vei ira na luveda, e? Sa vuqa vei ira na luveda sa ra vakayagataka ga na telefoni ena qito, e? Ia, e tiko na gaunisala eda rawa ni vakayagataka kina na mona livaliva qo me da vakauqeti ira kina na luveda ena vuli. Eda rawa ni vakayagataka na internet, se da vakayagataka na tablet, me da wili vola tale ga kina. Io, me baleta na vuli, dua na ka e dau vakauqeti au vakalevu tamai Merewai, na noqu dau nanumi iratou na noqu matavuvale, niu kila o yau na noda vuli, ni da lai vuli da gole i valagi, eda matataki ira tiko na wekada i Viti, e. So na gauna au sa dau tu noqu vuli tiko mai Australia, se noqu a mai vuli Hawaii, so na gauna sa da wawale, wawale, sa da wawale na vuli, na wili vola. Sa vaka lako mai vei keda na vucesa, sa levu mai na veitokani sa ra sureti keda mai, e. Tou gole mada tou lai danisi Serene. Se tou lai pati ki dua na vanua oqo, e. Se tou cawiri vaqo, se tou cawiri vaqo. Ia, qai dua na ka oqo, qai dau ka bibi tiko ga vei au na voqa ni vosa e dau cakava, dau tukuna o rau noqu ta, noqu na mai vale. Ni se bera kece na noqu dau gole i valagi mo lai vuli, rau dau cakava o ta vata kei na, e dua na keitou, na kequ kakana. Na kequ kakana oqo ra qai dau kacivi kece mai ratou na wekaqu, kece na yasana mai vei ta, yasana mai vei na. me qai dau mai caka na kana, sa qai dau biu na ivakadre. E ko na ivakadre me tukuni vei keda ni o gole tiko qori mo lai vuli, o matataka tiko mai na nomu vanua, o matataka tiko mai na nomu matavuvale. Ko na ka ya sa qai dau kabi dei tu ga vei au. So na gauna niu sa via moce, au sa sosovu ina mata ni computer, oti au duri tale, au saga meu vakaotia na noqu assignment, e. Baleta ni dei tu ga vei au, tamai Rokobati, na bibi ni vosa e gole tiko ni vale, na veitokoni, ena bibi tiko ga ni kena rawati na ka eda lai saga. Baleta na veika eda saga, ena sega ni yaga ga vei au, ena yaga tale ga ina matavuvale. Sa dina. Naka. Oi. Io, tamai Merawai, vakacava na nomu tubu cake mai? Au kila ni iko vuli mai Namosi Secondary. O ratou kece na tuakamu, o ratou vuli mai Saint John Cawaci. Na nomu vuli mai kea, na nomu taura na lesoni vakasainisi. Oti ya o mani lako gole USP, o mani lai veisautaka na nomu lesoni. Rawa ni vakamacalataka mada na nomu vuli mai Namosi Secondary, ni vuqa na gauna mai USP ra dau nanuma ira ni o vuli mai QVS, se o vuli mai ACS, o vuli mai QVS, se o vuli mai Marist, e? Se vakacava Benji, dou bula vinaka mai Saipurusi. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai, dou bula mai Seattle. Ia, au veitarogi tamai Merawai tiko ga ni o koya vuli sara ga mai Namosi koro, Namosi Secondary. Ia oqo o koya sa vakoroi ni vuku, na cakava o koya na Bachelor of Arts in Economics and Business Studies, vata kei na nona Masters tale ga mai na University mai Waikato. E, ko gona kina veitarogi koya na nona vuli ga mai na koro, oqo me sa mai rawata sara na nona vuli torocake ena veiyasai vuravura au sa cavuta ya mai Niusiladi. Rawa ni dua mada nomu vakamacala. Io, vinaka, o keitou lewe vitu, e, e rua na yalewa, keitou lewe lima na tagane. Io, o noqu ta, sega ni turaga vuli vinaka o koya. Io, o koya dau rogoca vakalevu na ivakasala, e. Vaka oqo na nomu vakamacala tiko iko oqo na loma ni ciwa na macawa oqo. Kila na, ena levu na itubutubu ra rogoca tiko mai na ivakasala. Noqu ta, e, koya turaga mamakutu, turaga dau cakacaka. Io, e dau yalomalumalumu me dau rogoca na ivakasala, e. Ni o Namosi, era dau lako mai vakalevu kina na kai Ireland, na kai Varanise. Baleta ni ra turaga bete ni Katolika, e. Koya qai dau rogoca na nodra ivakasala. E mani sagai iratou kina na tuakaqu qase kece me ratou lai vuli vinaka. Koya, koya ratou, o koya qase taudua o Katarina, o Viani, o Master Romeo, o ratou kece ya ratou lako kece Saint John's College. Oti na vuli, ratou cakacaka o koya qase ni vuli, o koya e geologist, o koya qase vei au ya, rau le rua rau veivuke na qase ni vuli liu. Dua tale me vuli FIT. Era cakacaka vinaka, na ka ya au qai raica noqu ta na ka e vakayacora, e. E cakava na nona igu, na nona saga me da rawata na noda bula. Sa mai yaco vei au, sa mai tara ga ina koro na secondary school. Io, niu raica tiko na ka e yaco tiko vei ratou a qase vei keitou. Sa mai saga kina na noqu vuli meu cakava meu rawata vakavinaka, e. Rawata kina, vakabauta isevu ni gone mai Namosi Secondary School na 1989, me keitou lai vuli na university. Ia keitou caka pure science kece. Chemistry, physics, biology, English vata kei na fika, e. Ia au gone ulu vinaka toka va na fika, vata kei na physics, vata kei na chemistry kei na vosa vavalagi, e. Ia nomu tara noqu lako na university, sa qai ratou vakasalataki au o ratou na PSC, na scholarship officer. Ratou qai kaya vei au, koya na ka ko iko vakamacalataka tiko qo. Raica, nomudou vanua e levu kina na iyau bula. Vakacava mo taura mada na economics, na business studies. Ia na lesoni au se bera ni taura, e. Au vaqo, raica na lesoni qori au se bera ni taura. Au caka accounting ga na cava na form 4. Kaya sara vei na turaga, raica, ni na cakava na ka ya, ena lai yaga ena nomudou yasana. Sa qo, oi, sa dina. Ka koro, mai na koro tiko kina na nomudou na copper mine vakarau caka. Ia na copper mine qo tiko sara ga ni tou qele vakamataqali ena bukabuka ena mosi koro. Io. Ia na copper mine, e? Levu tiko na copper. Ia na ka kece au sega ni vakamokauwaitaka tu, e. E levu tu na qele, e levu na iyau bula. Ko na ka sa qai au vakarogoca na nodratou vakasala. Au mani veisautaka noqu major, au sa qai lai cakava vakadua na economics, qai vata kei na accounting, na business studies, e. Io, kila ni sa ni kaukauwa toka na yasana va na science, you can do anything. Io. Sa qai lai vosota meu cakava na economics, Au rawata noqu vuli, au graduate, au cakava kina noqu degree, au mai lai qasenivuli vakalailai. Oti au sa mani lai apply-taka mada na cakacaka HFC. Sa gauna makaya, e? Home Finance, sa gauna qo sa baqe. Io. Ono na yabaki noqu cakacakataka kina. Me yacova na 2001 ni tou sa qai sasaga me tou sa qai lako Niusiladi. Io, au vakasamataka na gauna daru sota kina, au a taroga vei iko, iko vinakata me lako vavalagi? Ka sa, au besetaka na lako vavalagi. Au via tiko ga i Viti. Io, au qai mai raica tiko na ulutaga ni vakamacalataka tiko baleta na itukutuku makawa kei Viti. Baleta ya ga na ka iko taleitaka. E? Ka qo sa mai rawa na veika kece o rawata. O tukuna vei keitou, vakacava me tou sauma lesu tale dua na ka vei ira na gone mai Viti. Baleta iko a sega ni via lako mai vavalagi. Baleta nomu cakacaka na museum sa lai director, o qarava na archaeology, o butuka kece na loma ni colo kei Viti vata kei na veiyanuyanu. Na cakacaka o qarava vata kei ratou na nomu ilala, e? Io, o yau e dua tani noqu rai, na noqu rai o yau. Me au vinakata mo vakatorocaketaka na noqu kila ka. Au sa qai lai tarogi iko ka sa rai iko. Au sega ni via lako, au via tiko ga ke. Au sa qai vaqo vei iko, kila o yau. Na vanua sa mai rawata qo, au sega ni vinakata mo cegu kina. Qo na itekitekivu ni noqu toso cake. Vakacava me tou sasaga me tou lako Niusiladi? O sa qai saga na nodatou pepa, sa qai tou lako kina Niusiladi. O kila ni so mai vale vei keitou, o ratou qase vei keitou, e vaka ratou cudruvi iko. Ni o iko vakavuna tou lako valagi, ratou sega ni kila tiko ni o yau. Au a vinakata me tou lako vale baleta na vuli. Io, na vuli. Baleta ni o kila tiko na veiyaubula, na ka kecekece tiko mai na koro. Ni da lako vavalagi, vakataki ira na wekada ra vakarorogo tiko mai qo, levu ra tu mai vavalagi. Veisau na rai, veisau na, dina ni o kai veika au lako mai cake. Io. Ia na veika eda mai raica e dola na matada, da mai sota vata kei ira na tamata, da wili vola vakalevu, da cakacaka vakalevu, da raica na nodra bula na nodra yalomatua. Dua na ka e tarai au vakalevu. Se gole ga ni mai vuli, daru mai vuli vata e Waikato ya. Ra nomu masters iko, ra noqu masters o yau. E? Io, o vuli tiko iko, o vuli tiko, daru cakacaka vata rua. Ia rau raica tale tiko ga mai na gone veika ya, e? Eratou sa qai raica tiko mai Viti o ratou na tuakaqu. Wow, sa lai toso koya sa rawata. Ia vei ira na veika ni da veitalanoa tiko mai qo, ira raici iko tiko ga, e? Ia ra sega ni raica na ka qo eda cakava vata vakavuvale. Me da yacova vata na isausau. Sega ni o iko wale ga vata kei au. Rua na luvedaru, me rau yacova tale ga na gone. Kena ibalebale daru kauta tiko i liu na drotini. Me da ivakaraitaki vinaka vei ira na noda lewe ni vuvale. Vei na nomudou yasana mai Kadavu vata kei keitou mai Namosi. Io. Sega ni cava wale ga ya. Au lako tale na university mai Massey, au lai sataka ga tale ga kina dua na noqu masters mo rawata, e. Ia na gauna vata ya au sasaga tiko kei iko na University of Auckland. Io. Vinaka vakalevu na mataro. Qo na karua ni ulutaga me daru veitalanoataka kina. Baleta na cakacaka. Vaka na vanua kece o sa cakacaka mai kina, e. Na cava na nomu ivakasala vei ira na vakarorogo tiko mai qo baleta na nodra qarava vakavinaka na nodra cakacaka. So na gauna vaka o lai tekivu cakacaka e Home Finance, o tekivu sara ga na loans officer, e. E dina o sa vakoroi. Io, io, iko lako na museum, o graduate trainee na archaeology, e. Rawa ni vakamacalataka mada kina na vuku ni cakacaka, nodra vosota na cakacaka. Io, vinaka vakalevu, e, dua na ka sara ga au dau vulica ya na vuku ni cakacaka. Na vaka sa vakamacalataka mai qori tamai Merawai, e. Na, meda vosota, meda tekivu sara ga mai ra. Me vaka ni au sa rawata mai na noqu koroi mai na University ni Ceva ni Pasifika. Sa qai mani kerei mai kina meu lai cakacaka ena Fiji Museum. Qo meu tekivu sara ga mai ra. Au vakasamataka sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na imatai sara ga ni taro e tarogi tale ga mai vei au vei ratou i vale, se vica na kequ isau. Ia o yau, sa kila tiko qo neitou ta, o yau na mataqali tamata beka meu kaya, au dau taleitaka na cakacaka, na isau au qai dau vakasamataka tu i muri. Ni sa soli ga mai vei na cakacaka, au sa vakaio, au sa toso sara. Noqu gole tale ga i Niusiladi, au lai tekivu tale ga mai na boto ni tuitui ra mai Viti. Au tekivu mai na graduate trainee, au sa qai lai head of department in archaeology, au sa qai lai yaco yani na director, e? Director of Fiji Museum. Oti au sa qai gole i Niusiladi, noqu lai cakacaka ena museum mai Wellington, au tekivu tale mai ra. E so mada ga era sega vakadua ni vakabauta, tamai Merawai, ni ra gole yani ena Te Papa Museum mai Wellington. Era raici au niu sa tekivu tale ni ra. Qo au sa lai cakacaka vata tale kei ira na gone lalai ena Discovery Centre. Era qai tukuna vei au, "Hey, o kemuni ni marama director, ni sa mai." Ia au sega vakadua ni kauaitaka baleta na yaloqu mai loma, au taleitaka na noqu cakacaka, e. Lako vata tale ga kina na noqu lai cakacaka e Okaladi. Au tekivu tale mai ra, meu sa qai toso tiko ga i cake na noqu sasaga, e. Io, koya ga e dua na ka au vinakata meu kerei ira kina na vakarorogo se cakacaka cava ga eda cakacaka kina. Sega wale ga ni na university se museum, vanua cava ga eda cakacaka kina, ena petrol station beka, se da dau ni veiqaravi beka e vale, se qasenivuli beka ni primary se early childhood education, se cava ga o cakava, me tiko ga vei keda na yalo malumalumu. Me tiko ga vei keda na yalo ni vosota, e? Ni ka keda na sotava, eda na sotava na dredre. Eda na dredre, na sotava tiko me yacova dua na ka vinaka sara ena qai tiko mai liu, e? Io, vakacava vei kemuni tau? Vakacava na veika o ni sotava ena vuku ni nomuni cakacaka, na nomu cakacaka na loans officer, sa qai sasaga ni se bera ni tou lako Niusiladi. Lako Niusiladi o lai tukuni tale mo lai vuli tale yabaki dua e Victoria University of Wellington. Na nomu vaka o besetaka mo lai vuli tale, ia, o mani taura tale mo vuli. Cava, na cava o rawa ni wasea vei ira na vakarorogo tiko mai? Io, vinaka vei keda na vakarorogo tiko mai, vinaka, na dua na taro vinaka ya, e. Vaka na ka ga au vakamacalataka, noqu tiko mai Viti yani, be se bera ni daru mai sota me daru mai veiwatini, au sa volia tu noqu vale, au sa volia tu noqu motoka, na qai daru mai sota, au sa veiyabaki 27 tu ya. Vaka na vakawati, au sa sega ni veikotaka, baleta au sa rawati au. Sa tiko noqu cakacaka. Vaka e sega ni gauna e yaloqu meu saga na, kila na vakawelewele, vaka na bula ni muri wale tu, e. Io, na noqu dau qai lako Niusiladi, au sa nanuma tiko au lako yani qo na lai cakacaka tale dua na baqe. Se lai cakacaka dua na vanua me tiko kina na yasana ya. Ia qai sega ni vaya. E koya ka tiko ga na yalo malumalumu kei na vosota, e. Au lai security tu vei Armaguard e Wellington qo, kemuni na turaga na marama. Kevaka na gauna qo na vula i batabata mai Wellington, kevaka ni lako Niusiladi na gauna qo, qo na vanua batabata taudua mai Niusiladi. Io. Qai noqu cakacaka mo lai yadra tu na bogi. Ko ni sa lako mai na liu tu na cagi. Liu tu na cagi. Vanua Windy City, e, Wellington. O kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai Aotearoa, ni bula vinaka na bogi nikua, na Ngauranga Gorge ya, ni vakarau takoso mai na bypass ya, mo lai cawiri yani na city, e dua na vanua tiko ra ya, au dau lai yadrava tu na bogi levu. Ni sa lutu mai na caucau vata kei na batabata. Au sa oviovi tu, au curu tu noqu motoka, e. Dola na ki ni motoka, me rawa ni vakatakateria na motoka. Au sa qai dau vakasama tu na cava mai caka. Kila, ni tu na noda cakacaka vinaka. Au sa dau vakasamataka, isa kedatou oqo daru mai sota, sa tu noqu vale, sa iko cakacaka vinaka director. Kila, we are okay. That's good. Yeah, but we want something more. But sega ni something more ni da vinakata na itutu, baleta because of the urge to be educated, e? Kila, da via raica na vuravura ni lekaleka wale na bula. Sa qai dau, au dau qai vakasamataka, au dau qiri tiko vei dua na marama ya mai, dua na mataqali ya mai Tailevu. Ia marama ni, vei ya nona koro koya, mai voleka i Tokatoka, e? Vakacava mo ni lako mai ke? Qai tukuna o koya, au sega ni via lako yani, baleta au sa operations manager tu qo e Home Finance. Kila na rai ya mai Viti, au sa toka ga ni tutu ya. Baleta ni lako vavalagi iko na lai tekivu tale ra. But e tiko vei keda na yalo malumalumu ya, meda vakayacora ya. Se cava na inaki ni noda lako, eda via lai vaqara ilavo, se da vinakata meda lai vuli. Da veisautaka noda rai. Baleta na bula oqo ena balavu. Mai Viti, they retire at 55. Okay, that's okay, we can work until we fall down and just don't want to work. Baleta vaka tiko ya na itovo ni rai na veivuravura, e? Ia koya ko sa qai, au vakavinavinakataka tiko na yalo ni vosota. Kila, me kakua ni da guguce. Soli vei keda na ka da taura na yalodina. Baleta ira noda boso ra raici keda tiko. Ena qai yaco ga na gauna ra kaya na nomu yalodina. Okay, o sa na promote-taki toso oqo, saga nomu vuli. Ia na gauna e caka tiko na ka ya, sagai vata tiko na vuli, e? Ra kau tiko na gone, na ka kecekece era raica vata tu, e? Io. Ia na ka au via vakamacalataka ga vakalekaleka ena vuku ni taro ya. Na ulutaga na ikatolu me baleta na qele vata kei na iyaubula. Io. Cava na nomu rai ena vuku ni nomu vakamacalataka tiko na veika qo vei ira na wekada? Na veika qo sa yaco qo na COVID-19, e? Io. Levu na wekada mai Viti era sa lesu tale kei na qele. Sa ra lesu tale va na ka au vakamacalataka tiko, na kena tuva na moka. Au dua na ulutaga ya baleta na moka. E vica na macawa noqu mai vakasamataka tiko, ni keitou tiko mai Colo, e se warai vei keitou na moka. Warai na moka. Warai na moka. Io. Ia, au a qasenivuli tu mai Koro High School, e? Na loma ni tolu na yabaki. Au dau lako sobu mai Nasau. Mai Koro. Mai Nasau i Tuatua. Au dau mai yaco i Tuatua, au dau rai tiko wasewase ya, dau yaco na wasewase ya o Vatulawa. Au dau qai vakasamataka niu raica e levu na vatu lelevu me dau tuva e wasewase, vaka na ulutaga ya, e? Baleta na iyaubula vata kei na qele. Io. Cava mada na nomuni rai ena vuku ni ulutaga au taro vei kemuni? Io, au, dua na ka na noqu taleitaka na cakacaka ni archaeology, baleta ni cakacaka ni na Fiji Museum e rabailevu, e. Au, e umana vata e levu na, e umana na veiulutaga eso, vakataka na geography, me vakataka na Io, na marine archaeology. Ia lako vata tale tiko ga kina na geography, e lako tiko kina na kau vata kei na manumanu. Io, au ni se noqu lai vuli na university ni Ceva, se bera mada ga niu lai vuli, au sa dau taleitaka tu na veikau, au dau taleitaka na manumanu. Na noqu sa qai lai cakacaka ena Fiji Museum, sa qai vaka me lai coko vata yani kina na noqu taleitaka na veika kece qo meu sa qai umana vata kece mai, e? Ia na noqu sa qai mai cakava na noqu Talanoa with Doctor T, au sa qai kila kina na bibi ni nodra kila na gone na veimanumanu, na veikau, kei na bibi ni qele. Qo ni sa qai mai yaco qo na COVID-19, e sa na qai mai vakavuna vei keda meda raica lesu tale vei keda na taukei ni qele. Vei kemudou na wekaqu mai Nabukebuke, levu sara ga na nomudou qele. Vei keitou mai Kadavu, o yau meu vodo tale na waqa, ono tale na aua, au sa qai gole yani noqu koro. Ia, au qai raica kina na bibi ni noda sema tiko na noda vanua na iTaukei, e? Koya gona kina au taleitaka kina na noqu mai tauri yani na vanua Nabukebuke, ni levu na nomudou qele, e vanua sautu, ka na nodaru dau veitalanoataka vata kei rau na gone na bibi ni kena vakayagataki na qele. Kau sa qai kila gona kina na bibi ni noda suka lesu tale o keda ina noda qele. Ni o keda na indigenous people, eda dau kila tu ni we are the richest people in the world, e? Ni levu na noda iyaubula eda taukena tu. Koya gona kina au raica kina au na bibi ni kena vakatavulici na veivunikau, na veisenikau, na veimanumanu vuka. Vuqa vei kemuni o ni dau taleitaka tiko mai na italanoa ya me baleta tale mada ga na moka. Dua na ka na nona taleitaka o tamai Rokobati na italanoa ni moka, e. Ena noqu kerei ira tale tiko mai Viti me ra vakabulabulataka tale mai na moka, ni vica na koro mai Vatulele mai koro. O Kale sa qasenivuli mai koro, e. Na mata ni koro sara ga i Vatulele tu kina dua na tamani moka levu. Koya gona kina au veibolei tiko kina vei iratou mai Vatulele mai koro, ke rawa ni vakavinakataki tale na nomuni moka, e? Se na veivanua tale eso o ni vaitikotiko kina. Koya gona kina ya au via taro tale yani kina vei kemuni i turaga tau, ni o kemuni turaga vuku, turaga vuli vinaka. Ia oqo ni sa vakacegu mai na nomuni cakacaka vei Sisa, mo ni sa gole tale na koro mo ni laki teitei. Sa tiko qo na vale mai Nasaudrau. Na cava mada e vakavuna na nomu vinakata mo lesu tale kina na koro? Io, lesu tale mada na veitalanoa ratou a cakava io na Public Service Commission, e? Ka ratou lai caka economics vata kei na ka qo na lai yaga tale. Ka ya sega ni yali vei au. E tiko ga vei au. Ia na noqu lako vavalagi na veika kece kece raica ya, au sa qai tou dau veitalanoa, sa dau kaya tiko vei iko, kila, na veika kece raici ira mada qo ra mai cakacaka ke, era volia nodra qele, era qai lako vua na baqe, solia vei ira na ilavo me ra tara na nodra vale. So they caught up with this mortgage, with this box, and they have to pay it off in the next 30 years of their life. Au sega ni vinakata me vaya. Au vinakata noqu bula me free. Baleta na cava? Baleta o Viti sa mai tu vakataki koya na 1970. We are free people. Free noda qele, sega ni sauma dua na ka. Kila au kaya tiko vei iko. Qo na copper mine mada ga koya caka tiko na koro qo, tiko na neitou mataqali ya. E lako tale na matanitu me lai kerekere vei ira na taukei ni qele, ke rawa ni listaka na kabani copper mine na ka ya na noda iyaubula. Au sa qai kaya tiko, au sega ni vinakata mo vakatitoko, mo lesu tale ina koro, mo qai lai saga, mo lai saga na qele. Au vinakata me tu qaqa sara tu ga na ligaqu, na duaqu, ka kece kece, au sa bau tale na koro. Io, ia sa, vinaka, vinaka Ioane Tinamasi. Manako, manako, io. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, rogorogo nako na vakamacala ni Lavo. Io, sega, au kaya ni da sa lai vuli, sa da lai tavutu sara va na kena icavacava, e? Na vanua da veilako kina. Ia ni da sa bulabula vinaka tu, au mada ga vakasamataka tiko, meu cumu vaqara tiko na vaqara ilavo qo, lai tini vei. Au sa sega ni vinakata na vaqara ilavo. Au sa sega ni vinakata na cakacaka, au sa vinakata meu lako e dua na vanua. Ni sa bera ni da lai qase me da lai vakacegu, me da lai sotava kina na bula mada ga mai Amerika, mada ga tou tiko mai Niusiladi, 15 na yabaki. Tou lako Australia, tou lai 3 na yabaki. Tou lako mai ke, sota mai yabaki rua veimama qo. E? Ia dua ga na ka cakava tiko, tou vaqara silini tiko, sa qai kaya vei iko, ei, o yau meu sa retire mada, kaya o koya, io, vakacegu sara ga Lavo. Au sa lako ga na koro, sa lai tara na vale, sa lai caka na teitei, sa qai lako caka qo, so mada ga na so ni yaqona. Ia au ra taro tiko vei au na koro, ei, iko tamata vuli vinaka, cava sara tale me cakava na koro? E vaka tiko ya o ka na darai mai na koro, e? Kila ni dua na tamata sa vuli vinaka, kena sa da nanuma, dua nomu cakacaka, dua nomu itutu levu. Era sega ni kila tiko na wekada mai na koro, na itutu levu ya vaka ga ni dua na dali e dre tiko e domomu. Baleta o ratou tutua, tatai, momo, nei, tua vata kei pu. O ratou na lako mai, o ratou na mai kerea vei iko mo ka qo, era nanuma tiko ni tiko vei keda na ka, warai sara ga vei keda na ka. Au vinakata tale vei au mo lai bula kea, au lai bula sara ga vata kei ira, vata kei ira ena qele. Teitei e cakava na ka qo. Ia dua tale ga na ka au lai raica mai na koro. Dua na ka nodra vinakata me ra rogoca na noda ivakasala, e? Ia na cava o mai cakava, tara vakacava qo na nomu vale. Dua mada ga qo na tei yaqona. Ko na tei yaqona caka tiko mai na koro qo, ko na titi makawa ga, e. Dua ga na buke, o raica tiko, ia ko mai raica vavalagi qo, era tei yaqona vaka sara ga na logadovu. Ia, vakayagataki na misini, na tractor. E keli vaka na logadovu, bili cake mai cake na qele, sa qai kau mai na tabana yaqona, sa bula rawa tu, kau mai ga qo i Hawaii qo. Sa ratou qai tekia ga, tekia ga na kena maliwa i loma, tevu kina na plastic. Sega tale na were, sega ni qavi na co. Na vakayagataki gauna, e? Vakayagataki gauna vata kei na kena veisau na ka eda mai raica. Io. Kau sa vakasamataka vei au ko na dau veitalanoa, au sa na lai tara vale, au sa na lai vakayagataka na, sega ni lai vakayagataka na qele, mo rawata na qele, mo tea na noqu igu taucoko, me da lai veivakauqeti vei ira na wekada. Me veisau na nodra rai. Veisau na ka era vakayagataki gauna. Na dua tale ga qo na kena sa rawa mai na ilavo vei ira na wekada. O dau raica na veika ra, io, na vakayagataki lavo. Qo e dua na ka qo, kevaka e yaco na gauna me ratou vakaiotaka na valenivolavola ni yasana o Namosi, mo cakava dua na budgeting workshop. Kila, era lai volitaki qo, sa rawa me 40 na udolu. How do they use their money? Ia, ia dua tale na ulutaga rabailevu titoba ya. Ia, vata kei na vuna cava me ra biuta kina na rawa. Keda sa kila tawa ga, volivoli, kauta ga mai na ka qo, volia ga dua nomu lori four wheel drive, e sa koya sara ga na bula, dua tu noqu lori, sa wananavu. Sega, sega ni koya. There's a lot of other things they need to do. Dua qo na invest-taki vei ira na vuli, vei ira na luveda. Vaka eda sa toso na noda teitei me da rawati keda, sa qai vaka eda vakalole vei ira na luveda, e. Nodra sagai na nodra vuli, io. Au, dua na ka au vakasamataka sara tiko vakabibi baleta na iyau bula, e. Vata kei na kena vakayagataki ni gauna. Ni da sa bulabula vakavinaka tu, vaka qo iko sa yaga tale vei keda. Me da sa yaga tale, me da yaga mada ga vei ira na wekada. Me raica tiko that we walking the talk. Kila? E sega ni da ka wale ga, sega ni da wale ga ni da tamata vuli vinaka. Ira na noda qase, era sega ni vuli vinaka o ira. Era sega ni vakoroi. Era yalomatua. Era yalomatua. Kila? Ra vakayagataki gauna vaka daru veitalanoataka tiko nikua, au kaya tiko vei iko. Era kana mada vakavica ira na noda qase na veisiga me ra lai cakacaka. Ka sa raica, oi, ira kana ga vakarua, katalau ga vakayakavi. Sega ni ra gunu jima, takalai, ira umaumaki, ra tukuna mai koro. Lomaiviti, umaumaki. Kana kakana dina. Nodra lako na veikau ya, ra lai tu, ra lai caka, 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 caka tu ira me yacova na yakavi. Ia, ia cava ra lai kania na veimama ni siga, tu na dovu, tu na weleti, tu na wi, tu na tarawau, e, tu na seremaia, tu na veika kecekece qo era tea tu. Yakavi ra qai lesu mai. Nodra vakayagataki gauna, era vakayagataki gauna, sega ni ra gunu yaqona vakalialia. Me qai yakavi ga na vanua qai via vakaroboko Vakarauwai, qai mai dua toka ga na tanoa lailai. Ia. But na loma ni lima na siga ya, ra vakayagataka vaka, sa rauta me ra tamata qaqa. Sa rauta me ra tamata yalomatua. Levu tale ga ra bula balavu. Bula balavu, era rawata. Bula bula, e? Io, era rawata na ka. Dina sara. Ya ga na noqu vakamacala wale, ni vosota kemuni na veiwekani. Totoka, totoka. Bula Benji. Io, na bula vinaka, na varogo tiko mai Igiladi. Io. Daku Ioane, naka vakalevu. Naka vakalevu kemuni na wekada na veitokoni ni vakavinavinaka tiko mai na bogi nikua, io. Vinaka. Kena iotioti ga ni vakarau mai cava na daru veitalanoa. Cava dua nomu ivakasala lekaleka vei ira na vakarorogo tiko mai nikua? Io. Io, au ga na bibi ga ni noda kua ni guilecava na noda vosa. Au taura sara ga vakabibi na ulutaga oqo, me baleta na vosa vakaviti. Kevaka eda kila na noda vosa ni sucu, na totoka sara, e? Vei keda mada ga na qase cake, sa qai tiko na noda vakauqeti ira na luveda. Mera vosataka tiko ga na nodra vosa. Vei keimami na sa tu i valagi, vuqa vei ira na luveda sa ra sucu i valagi, sa ra vosa tu ga vavalagi. Ia oqo sa kena gauna oqo meda vukei ira. Toso tiko ga na vosa vavalagi, toso tiko ga na vosa vakabau. Kevaka oqo vei rau na gone i vale, rau saga na vosa vakanamosi, oqo sa qai sagai tale ga me rau kila tale ga na vosa vakadavu. Ya ga dua sara ga na noqu usutu bibi ni noqu veivakauqeti na vosa, kena ikarua na vuli, na kena vakauqeti vei ira na gone, mera saga na nodra vuli, mera yacova na kena icavacava sara ga i cake. Kei na kena ikatolu, meda kakua ni guilecava na vanua eda tauyavu mai kina. Kakua ni guilecavi ira na noda itubutubu, kakua ni guilecavi ira na noda vuvale. Vakauasivi ira na noda itubutubu, kevaka sa ra qase se sa makawa beka na nodra vale, sa kena gauna beka oqo meda vakavinakataka na nodra itikotiko. Me vinaka na nodra vale, mera kila ni yaga na nodra veisusu. Koya sara ga na tolu na ulutaga au nanuma meu veivakauqeti kina, e? Ia tau, tamai Merewai, na cava na nomu veivakauqeti vei ira na vakarorogo tiko mai? Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Vinaka vakalevu vei kemuni na wekada na veitalanoa oqo, e a sega ni nanumi me mai vakayacori. Ia sa ka ga vei Tarisi baleta sa vo tiko dua na macawa. Iko nanuma me daru na veitalanoataka saka na ulutaga. Sa qai lako mai kina vakanau. Io, noqu vakasala nikua e dua ga. Na vosa oqo na yalomatua. Ia, noda vakayagataki gauna, noda veimaliwai, noda saga noda vuli, na noda raica tiko noda bula, e dua wale ga noda bula. Na gauna sa da na lai qase kina, sa na sega ni dua na ka eda cakava rawa. Ia, keitou sa veitalanoa, iko sa kaya vei au, 2018, iko mo sa cegu. Au sa cegu sara tu ga. I've retired. Isa. Ia, au sa cegu. When I'm still 45, 46, au sa oti noqu cakacaka. Na ka au sa cakava ga qo, sa lako ga na koro, lai buta vale kei na koro, lai teitei. Vakayagataka vakavinaka sara ga neitou qele. Na qele tu mai na mosi, au kaya vei Tarisi, neitou qele mada ga vakamataqali, veimama ki Kadavu, e yacova mada ga neitou qele vakamataqali. So, vakasamataka na qele ya me vakayagataki vakacava? Isa, Kadavu. Ia, neitou qele ga, e dua ga na mataqali, na Bukebuke, na Bukebuke. Na mosi koro ga. Ia. Ia, na tamani iyau vakavakaitamera ya, ena yaga vei keitou na lewe ni mataqali me keimami yalomatua. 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 Me vakayagataki vaka. Kevaka e caka na copper mine, me lako mai na yaya, era na vakatulewataka vakacava. Ia, noqu lai tiko vata kei ira. Ena so gauna dau caka na veitalanoa na veiba, au sa vakavulici au, mo kua ni kaya e dua na ka, mo galu ga. Me ra raica ga o ira na ka au vakayacora, na ka au cakava. Sega ni levu noqu vosa, levu ga noqu cakacaka. Ia, au sa dau tovolea tale ga me kua ni dolava vakalevu na gusuqu. Ia, baleta ni da dolava vakalevu na gusuna, dua na ka na totolo na nodra taro. Kila ira na wekada mai na koro, e? Ia, yalomatua, na lako vata na ka au tukuna kei na ka au vakayacora. Ia, vei ira na wekada, era vakabauta vakalevu na ka era raica. Sega ni vinakata ira na levu na tamata e levu nodra vakamacala, baleta na busulea tu mai na koro, lailai na vuku kauta ina iko. Vuku tu mai na koro, vakadomobula. Ia, era sarava toka na noda bula. Na ka eda vakayacora, e? Ia, vei au e lako mai kina na yalomatua. Ni da bula vata kei ira na wekada. Noda vakatulewa, na noda veimaliwai, noda rokovi ira, noda dokai ira na wekada ena koro, e? Kei na nodra raica tiko na ka eda vakarau vakayacora. Ia, au na ka e caka tiko mai na koro, e levu sara na ka au via vakayacora. Mo vukei ira kina na wekada na koro, e. Dua mada ga oqo na kena sagai me caka vakavinaka na scholarship ni yasana. Mada ga au a kaya tiko vica na beka. Ke vica mada ga na gone mai na koro sa vaka master's degree, me keimami sota vata kei iratou me tukuna o ratou. Rawa ni vaqara e dua na scholarship ni caka PhD. Vaka au kaya tiko eke, e. Me vica na geologist, me ratou lewe vica na environmental study, me ratou lewe vica ratou caka geography, na veiulutaga, io. E umana vata na ka, e. Ia kevaka e caka dua na veitalanoa vata kei ira na valenivolavola ni yasana, tiko qo i Hawaii se Amerika, me laurai vica na scholarship, me vica na gone me ra lako mai. Na vu ni vakayacori kina na vuli torocake me veisautaka ga na rai. Yeah. That's the whole thing. Amen. Just change the mentality. Veisau ga na nodra raica na ka. Baleta qo lako ena koro qo lai raica tiko dua na baba ya, ra kaya tiko vei ira na koro, vakacava na baba levu ya, iko lai samuta, o lai wareca. O wareca vakacava? Ko au noqu rai tu yani qo, au sega ni raica tu na vatu vata kei na vunikau. Au sa raica tu na milioni. Ia, sega ni kena ibalebale ni sa tu kina na ilavo. But ni da sa mai raica na ka era cakava na kai valagi. Io. So, ena tauri e tolu, va, lima na yabaki me tei na vanua ya. But that's how powerful the mind can go. Io. Baleta na vakasama ni mai vakavulica na veika kecekece qo. And you focus to what you do, qai me vakalevu sara ga na yalomatua. Levu na ka eda na rawata. Ia. Isa. E sa koya sara ga na noda veitalanoa nikua. Au nuitaka ni o ni marautaka. Keirau sa vakavinavinaka sara tiko yani qo mai Hawaii. Vinaka vakalevu na nomuni solia na nomuni gauna ena yakavi ni Siga Vakarauwai, na vanua ni tiko kina. Vei iratou mai Igiladi sa mataka lailai sara tiko qo ni Siga Vakarauwai. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei Pauline Kautoga mai Igiladi, sa dina. O Peni Seru mai Niusiladi. Da qai raica kina qo na bibi ni tolu na ulutaga qo, na vuli, na cakacaka, vata kei na noda iyaubula ena kena yalomatuataki. E sa koya sara ga ya na noda ulutaga nikua. Au marautaka ni o ni veibulagoci tiko mai na nomuni vakabula, rogorogo vinaka dina. Vinaka vakalevu na nomuni veiwasei. Kevaka tiko eso na nomuni taro, se o ni vinakata mo ni taro ga mai, ni qai veitaratara ga mai. Sa loloma sara tu yani o Master Kali, na yanuyanu totoka mai koro. Na vakalevu, Lai qasenivuli tu yani o koya i koro. Io. Sa loloma sara tu yani, vakalevu, vakalevu, mai koro. Sa vakavinavinaka sara yani vei kemuni mai Niusiladi, mai Kunisiladi, Rapoa Madakaica. Vinaka vakalevu sara mai Igiladi, vei kemudou mai Amerika. Vinaka vakalevu Isimeli Mafi. Isimeli Mafi, io. Na naba sa waraki tiko. Io, vinaka vakalevu. Vinaka tau. Daku Ioane, Tui Namasi, vinaka vakalevu sara na vakabula tiko mai Daku, vinaka vakalevu. Bula noqu itagi Ioane. Io. Bula mai Niusiladi, kutukutu levu na drika, e? Isa, Master Sitiveni Udre, isa. Isa, bula vinaka, bula vinaka mai Vunisea. Isa, cola vinaka, cola, tara na cola. Io. Drau bula, drau bula. Vinaka vakalevu na veiqaravi tiko vei ira na gone ni Kadavu. Me ra gone vuku na gone ni Kadavu. Ia, keitou sa na lai kere qele ga ena mosi. Io. Drau bula, drau bula. Isa. Sa donu, vinaka vakalevu sara, keitou sa vakavinavinaka sara tiko ena vukudrau na gone. Rokobati vata kei Leo, vaka tale ga kina vei tamai Rokobati, Vinaka vakalevu sara nomuni sema tiko mai. Tou na qai veirogoci domo tale ena siga Tusiti ena macawa ka tu mai, e? Vinaka vakalevu, ke so e taro tiko na qele, ni qai veitaratara ga mai vei au. Au sa na sauma yani na qele. Io, e sa donu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, ni moce mada. Naka, naka tau Sanimo, naka tau Udre, ni moce mada. Io, Simeli o sa wawa tiko. Vinaka Amelia Makutu, tou moce mada.